私は今カリフォルニアのグレンデール市に来ておりますが、タイトルにもあります通り、せっかくカリフォルニアに来ましたので、グレンデール市によって慰安婦像を見て勉強をしようということで、そしてまたこの間もインタビューさせていただきましたマイケル・ヨンさんにこのなんていうんでしょう、最前線の情報戦を戦われているマイケル・ヨンさんにいろいろとお教えしていただきたいと思っております。ということでですね、それでは早速始めたいと思いますが、皆さん私の声は聞こえますでしょうか？声が聞こえるかどうかを確認してからスタートさせたいと思います。聞こえたら、聞こえると言っていただけたら、ありがたいです。はい、聞こえますか？はい、ではじゃあ行きたいと思います。でまた皆さんもご存知だと思いますが、マイケル・ヨンさんは日本で3冊の本を出されていて、日本と韓国の間の問題、今情報戦についてですね、貴重な資料も発掘された方であります。Okay, so thank you very much for giving me the opportunity again. Yeah. And okay, so. Oh, thank you. Here, I'll hold it. Actually, let's ask him. Do you know what this statue is for? Yeah, actually, I'm a journalist. Oh, you're a journalist. Can you ask him? I can. Hold on. Do you speak English? Yes, but these are Japanese people, so I For need Japanese to. people, this crime Yes. was acted from Japanese soldiers during World War II. Mhm. They used the young girls and women in Asia, Chinese, Korean, the Taiwanese, Philippines, and some Dutch women also, like comfort women. It was very big crime against this young woman. Right. Yeah, and this. Hold on, I will translate into Japanese what you said. この方はジャーナリストの方。So you're a journalist from where? I am Armenian, from Armenia, but now I'm living in the United States. I see. 15 years I'm living Okay. in the United States. 15年間アメリカに住んでいてジャーナリストの方で、たまたまここで居合わせたのでこのことについて聞いています。Okay. What you're saying is that could you? I'm Armenian. Yeah. We experienced our nation, the genocide, in 1915. 1915. 1915年の Do you have idea about this? Do you listen about this genocide of Armenians in 1915 from Turkish government? They killed about 1.5 million Armenians. 50万人以上の、アルメニア人を、ターキーの人たちが大量殺戮したというお話をされております。And if the people of the world they condemn this crime, the Japanese government not go and made this crime against this young woman. So you mean this and the genocide related? All genocide is related. If they in 1915 the world condemned this genocide and Japanese people condemn this genocide and know about this crime, they don't commit this crime. Because if the crime don't condemned, don't Which genocide are you talking about? About Armenian genocide. Armenian They killed 1.5 million people, and all this Western Armenian region was deported people, and now there is no living and nobody. この、アルメニア人による大量虐殺などを世界が認めていれば、日本のこういった犯罪もなかったであろうというふうに今説明を、されております。Okay, do you wanna say? No, I mean this is interesting. I'm very interested. After that was genocide of Jews in Germany. Why? Because the world people don't condemn the first genocide against Armenian. They don't condemn genocide against this woman. And then Hitler says, nobody remain Armenian genocide. Kill the Jewish people. Because nobody condemned that. No was the United Nations resolution about genocide. The terms genocide appear in the
jurisdiction in 1947 only. The crime against big quantity of people. Right. Do you understand? Not whole picture. Okay. In 1915, there was a genocide between Turkish and Armenians. Not Turkish, between. The no, Turkish I know what happened. Let me talk. So, Turkish attacked Armenians, right? It's a very contentious issue still today with Turkey and Armenians. Like very contentious. トルコとアルマニアの間のこの戦いについて、そしてこの方が先ほどの方がおっしゃってたのは大量虐殺が行われていて、それが歴史的に認められていないことが問題だと言っております。So it causes still many fights between, for instance, in Turkish embassy people attacked Armenians in Washington D.C. about 2 or 3 years ago. 2 years ago. Yeah. Every year, in 24th of April, 24th of April. The day of Right. remembrance. Right. We remembering this date. Right. We're starting genocide Right. in April 24th, and we make march to the Turkish embassy and protest Right. because they don't recognize. Germans recognize the Jews genocide, Right. and it's okay. The relation between Jews and Germans is normal, but Turkish don't accept this genocide. Right. That continues. トルコが、その大量虐殺をやったということを今でも認めていないんだという話です。And so, actually, you're a journalist. Actually, why don't you interview him? And her English is not perfect, so We can okay. translate. I'll translate to English and then. Okay. What is the issue of this problem? The issue of the problem. The issue. I think that このことについての問題は何かというと、 I am honor Japan people because they are very intelligent and they make many scientific researches in many branches of science. I am scientist also, and I know the Japanese how many scientific researches make, and I honor What Japan people. type of science? Hold on, let her translate. こ Because の there's Japanese people listening, so she has to この translate. 方がおっしゃっているのは、自分は日本のことをとても尊敬していて、日本は、科学の面においても非常に優れていると。で、自分は、科学者でもありますと。But I want that Japan government accept this act of vandalism, act of crime against this young woman, because it could be very very good, very kindly accepted with Asian people. So you're saying that only Japanese government won't accept, but the other Asians accept, you mean? Because they like warriors make the commander. The commander was who? Emperor of Japan emperor. They why they use this woman like comfort woman. Okay, let me translate what you just said, okay? I think the Japan government, Japan people, they have to understand that if they accept this crime, it will be honor for these two people, and the other peoples understand that the Japan society is very civil and know that this was crime against these people. この慰安婦問題に関して日本政府は、きちんと認めるべきであるというふうに今お話をされていて、でそうすることでこの犠牲になった人たちへの、尊敬の念、この方たちを大事にすることが、できるんだということで言われております。There is very simple formula: crime, punishment. え You condemn crime, you have to punish. But right now, I don't say about punishment. I don't only accepting of this crime. この犯罪を犯したら、その罪を償わなければいけないものなんですけど、でも自分が言っているのはこの事実をただ、単にこの事実を認めるべきであると、それだけをただ言っているのです。
Were there any Koreans in the Japanese army at that time? Yeah, the Japan's army invite all the Chinese, Korea, Philippines, Indonesia, Right. and all these young women was used like soldiers' comfort women. No, I mean, were there any Korean soldiers in the Japanese army? マイケル・ヨンさんが聞いてるのは、日本軍の中に韓国人はいたのかと聞いてます。Invade, you mean not invite. He said invade, not invite. Invade means go in. Invite means. So Japan invade? That's what he said? I'm just asking, were any Koreans in the Japanese army? No, I don't know about that. それは分かりませんと。でこの韓国だけじゃなくてフィリピンとか他の国の女性たちも日本の制度例として、制度例として扱われていたんだとおっしゃってます。Did any Koreans guard American or British prisoners in the Japanese army in prison camps? Yes, Koreans were guarding. Wait, were Koreans in the Japanese army or not? No. There was war between North and South Korean, and American soldiers helped South Koreans. That's much later. That's in the 50s, right? Yeah. But in the, it is separate. Yeah. Okay, but 多分ディベートが始まってる。マイケル・ヨンさんがまず確認したのは、当時日本軍に韓国人はいなかったのかっていうのを確認したいと言って、いませんでしたとこの男性が答えてます。今挙げたそれぞれの国の女性を日本が若い女性たちを慰安婦として虐げていたんだって言ってます。でこのプレートの中にドイツっても書いてあるんですけど、これについては何なのかっていう話をしてます。タイっても書いてますね。ベトナム、マレーシア、台湾、日本もフィリピンもだ。当時戦争ではタイは日本のサイドにあったのにおかしいんじゃないかってマイケルさんがまた言ってます。From Korea, China, Taiwan, Japan, Philippines, Thailand, Vietnam, Malaysia, East Timor, Indonesia. 200,000. How could they do that? 20万人もいますけど、こんなに大きいけどこんなことができるのかと。So there's many Armenians in Glendale, I think. アルメニア人はグレンデルにいっぱいいるんですよねと。Lebanese Armenians about 200,000 immigrate to United States. Oh, right, but a lot in Glendale. Yeah, and also from Atlanta, Iran, I think. Where else? Persian From Armenian. Persian, yeah. Persian Armenian. ペルシャのアルメニア人が、このグレンデールにたくさん移民してきました。Right. Your English is great. Yeah, very good. Yeah. All my relatives, all my friends speaking Armenian or Russian. What type of で、 scientist 私の are 親 you? 戚は Oh, economics, right? Okay. ロシア語とかも喋るんです Is け this your ど、 son or? No, it's my neighbor. Oh, your neighbor. Armenian too. Yeah. Oh, yeah. Are there many Turkish in Glendale? No. No, just Armenians. トルコ人はこの町にはあんまりいません。Could be some. I don't know. Okay. Do you know why the Armenians living in all the world after this genocide? Right, the diaspora. We lost our country. Yes, hello. We lost our country. How do you say hello in Armenian? Barif. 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 Nice to meet you. バレフ。 Nice to バ meet レ you. フはこんにちはだそうです。Are you first time in United States? No, I'm just visiting. You are visitor? Yes. How many times you Couple times. I speak well in English. thank you, but I need to study like to And listening. you work for television or for some company? No, For I yourself? don't. No, You, yeah. you make for sale this Yeah. report, and you can show this from television companies. Maybe they wanna
translate it, get some money for that reporter, because many people in Japan haven't idea about that. I haven't idea about that before. このことについて自分は最近まで知らなかったよと。 Close to this part. Right. When we constructed this statue, after that I know about this problem. Oh, you learned about it from the statue. Yeah. And many この方はこの慰安婦像を見てこのことを初めて知りましたと。でこのことは誰も知らない事実だけど、アルマニア人の虐殺のことも同じように誰も知らないんだよと。 I think many people know about Armenian genocide because it's true. Yes. でマイケル・ヨンさんが言ったのは、これはアルマニア人の、大量虐殺のことに関しては事実だからみんなたくさんの人が知っていると思うよって。 All states they accept genocide. Right. Only government, the Trump government don't accept. All senators, all congressmen, last year they condemned this genocide and accept. Last year? And Congress, they accept. 議会ではこのアルマニアの大虐殺のことについて議員たちはみんな認めたけど、トランプ大統領のこの政府だけは認めなかったと。 Russia, Ukraine, many. Germany accepted too? Or? Yeah. Okay. I think that caused many problems with Turkey when Germany did that, as I recall. They was ally. Erdogan said he would do something, right? Yeah. But in this period, they was ally. They were... In World War First, right. Germans and Turkey was ally. Oh, allies. Yeah. In World War I, Germany and Turkey were close friends. 世界第一大戦ではドイツとトルコは同盟国でした。 Same. で第二次世界大戦でもそうで、その時に日本もそれに加わっていたよと。 Yeah. Okay. Thank you. Right. Thank you. Nice to, what's your name? Michael. Nice to meet you. Nice to meet you. Yes, I'm sir. Robert. Robert. Nice to meet you, Robert. Robert? Nice to meet you. Robert? You look cold. Okay. Robert. David, Okay. you look cold. Are you okay? I'm Masako. Masako. Nice to meet you, Masako. Nice to meet you too. Don't be catch cold. Thank you. Yeah, that's cool. Okay. All right. Thank you. Thank you very Bye. much. Thank you. Bye. What's Would you like to go sit over here? OK。ということで今現地の人に聞いてみたっていうのをやってみました。 Oh, you forgot the ball. We played this game. Oh, right. This game inviting me and my neighbor. Oh, right. This like golf, but we kicking by foot. So it's half soccer, half golf. ゴルフとサッカーの合わせたようなスポーツを自分の近所の若い22と一緒に遊んでるんだよっていうふうに言って、またスポーツに戻られていきました。はい、まあ、この今ので分かったと思うんですけど、現地の人たちはこの銅像を見ることで、I think it's okay. Okay, so we can sit. We can try. こういうふうに現地の人が洗脳されている状況がお分かりいただけると思います。I don't know if this is. It might be too dark, and if it is, we can go to the other table that's more light. Yes. Okay, as you can see, that information operation is extremely effective. Okay. 皆さん今のでご確認できたと思うんですけど、この情報戦っていうのはとても効果があるでしょうと。So, yeah, this is the fourth time I think I've been to this statue. I first came in 2014. 最初に来たのは2014年だったんですが、今回が4回目のここの訪問になってます。And so the general, let's say, I'm sorry. Do you want to go there? Yeah, we can go over there where it's more light. Okay. 明るいところに移動していきたいと思います。ちょっとお待ちください。So I'm sorry, I couldn't understand his English. No, he completely believes the So operation. he believed.
he didn't visit Korea, but he just saw the statue. That's how he. Notice I asked him if there was Koreans in the Japanese army, and he said no. Yeah, he said that. He doesn't know anything about it other than what he was told of the statue. 彼は銅像でIf you want to make something true, just build a statue. 何か事実を作り上げたかったら銅像を作ればいいんだと今おっしゃってま If す。 you want something to be true, you write a book and build a statue, basically. 何かを話を作りたかったら銅像を作ればいいよと。For instance, the rape of Nanjing by Iris Chong, who, obviously she committed suicide. I have her autopsy, actually. アイリスちゃん、自殺したアイリスちゃんのレイプ・オブ・南京のことも、同じですと。で、彼女のautopsy, I forgot in Japanese. 検視、この死因のautopsy、解剖結果を持ってます。I flew to Nanjing to research this, and of course they have a statue of her in Nanjing at the giant museum. 南京に行ってこのことも調査したんですが、このアイリスちゃんの大きな銅像が現地にはあります。But this operation is massive. I've been to Korea researching it 2 or 3 times. I met the people who make these statues. Actually, the Chong Dae-hop, the what was her name? The general director of Chong Dae-hop, I've forgotten her name, but actually she committed suicide a few months ago. But she introduced me to the man and wife who makes these statues. この銅像を実際に制作した人たちにも会ったんですけれども、What's her name again? The one who died a couple months ago. I've forgotten her name. I published her name and her photos at different times because I went to her office and met her What's the actually. name of the organization? Chong Dae-hop. Chong Dae-hop. Chong Dae-hop. It's a Korean name. That's in Seoul. ソウルにある、これに関連している団体、ちょっと韓国語なんで私もちょっとわからないんですけど、その団体の女性が数ヶ月前に、亡くなったんですが、その人に直接会って、でこの銅像を作った会社、その人たちを紹介してもらったこともあります。I've been to 13 countries researching this. For instance, 13 Australia. カ国に行って調査しました。オーストラリアにも行きました。I went down to Australia to Strathfield. To try to stop a statue being put in, which succeeded actually. So the name of the city is Strathfield? Strathfield, yeah. ストラフフィールドという地で実際オーストラリアでこの銅像が建てられようとしてそこに行ってそれをストップもさせました。I've been to Philippines researching this, Hong Kong, Taiwan, フィリピ Malaysia, ン、香 Indonesia, 港、インドネシア、マレーシアにも行きました。 Myanmar, Thailand, ミャンマー、タイ、Japan, here. 日本、そしてこのグレンデールにも来ており Is ま that す。 13? It's almost. But I've been to 13, or actually 14 if you include Hong Kong, China, of course, Korea. I was in those two. And when I say research, I don't mean going in for a quick trip and going to a few museums. I'm talking about going to villages, talking with older people, and that sort of thing. この13カ国に行って、香港も入れたら14カ国になるんですけど、こういう調査をしてきましたが、そのリサーチという時にただ、数日訪れていくつかのミュージアムに行くっていうだけではなくて、いろんな、村に行ったり、その村の長老に話を聞いたりなどして、詳しく詳細な調査を行っています。If you do a web search for comfort women in Harvard, you'll see articles that came out today and yesterday about another professor who's being attacked by a Korean team at Harvard for saying that the World War II prostitutes were prostitutes. He said that they were prostitutes, and so they're attacking him and trying to get him fired. 最近のこの慰安婦問題について検索をしてみれば出てくるんですが、ハーバード大学である男性教授が、第二次世界大戦中の慰安婦は、プロスティチュート慰安婦だっていうふうにはっきり言ったところ、そのことに関して同じ大学内の韓国人から攻撃を受けています。これが今一番ホットな話題になってます。The general morphology of these operations, the general form of these operations is first the Koreans will announce that they're putting in a statue, right?
こういう、こう一連の形式的な、計画流れというのはまず最初に建設しますと発表します。This will generate a lot of controversy. Some of it's clearly fake and some of it's real. でこの発表をすることによって議論が湧き起こり、その議論については事実に関することであれ、あるいは、事実に基づかないことであったりとか、議論が始まります。And so they will do everything possible to get this controversy in the media that they create, and some of it's real controversy and some of it's just fictitious. But it'll be all over the newspapers and in the television news and on radios. そういう彼らはこの議論を巻き起こすためには何でもします。で、その中にはもう完璧な嘘であったりとか、あるいは大きな論争を巻き起こすものであるとか、そしてテレビやラジオなどこのメディアに大きな、この話題となります。Certain media, for instance, Asahi Shimbun, New York Times, CNN will always cover it. So you'll see when they start to put this statue in, if you web search CNN and Glendale and Comfort Women, you'll see stories. New York Times, Asahi Shimbun, the same. And also many Korean outlets. 朝日新聞であるとか、You say Asahi and CNN, New York Times? Asahi Shimbun and New York Times work together. 朝日とニューヨークタイムズは、一心同体なので同じような内容のニュースが、出てきます。で、たくさんの韓国のもう本当にたくさんのメディアでこういったものが報道されることになります。And of course, one of the most influential editors at New York Times is Korean, and she is very openly, she hates white men, and this is not hidden. It's straight from her own fingers and mouth that you can see on the internet. Just do a little web searching, and in 10 minutes, you'll be shocked that she's still employed at all. So New York Times was a head editor. Not the head editor, but she's one of the influential editors at New York Times. Is a Korean woman who just openly hates white men. ニューヨークタイムズの影響力のある記者の中には韓国人の女性がいて、その方はもう隠さず公にしていることなんですが、白人がもう大嫌いであると。White men? Oh yeah, she's very clear. 白人男性がもう大嫌いな女性です。So this is the sort of thing that we're dealing with, just open racism, which is part of the fight that they try to make, of course. Now, Glendale is one of the ideal places for these statues. 我々が対峙している人たちという、我々が対峙しているのは、本当に逆に本当に差別的な人たちであるわけなんですけれども、このグレンデールという場所でこういった問題を起こすにあたっては、グレンデールはとても、理想的な場所になっております。For starters, Glendale is in California, and we know California has basically lost its mind. まず最初にこのグレンデール市というのがカリフォルニア州の中にあるということ。カリフォルニア州というのは、もう気が狂ってしまっている州です。Glendale also has many Koreans and Armenians. グレンデール市には韓国人や、アルメニア人がたくさんいます。As we just saw. 今見た通り。And so what Korea, actually CCP is the one really running this, and they do it through a front of Korea. この背後にいるのはこの中国で、中国が一番中心、このレベル上で操っているんですけど、最前線に送り込むのは韓国人です。And so CCP in Korea, they tailor make these information operations for the market. For instance, here in Glendale, they try to conflate or mix the World War II, manufactured controversy with Korea and Japan. They try to mix that with Armenia to make all the Armenians angry, right? Because the Armenian, they'll fuse these together, as you just saw, perfectly. We didn't hire that guy, by the way. This is the sort of stuff that I write about, and this is the sort of stuff that we just saw right out of the blue. That's like somebody, as if I hired him. I mean, it was unbelievable. They're gone. They're gone now.
さっきいた男性は私たちが桜として雇った人ではなくて、本当に現場に行ってたまたまいた人なんですけど、こういう人との遭遇があったりします。で、中国が人工的にこういった議論問題を作り出しているのが現状です。I mean, when that man came up, I thought, uh-oh, people are going to think we just hired him. But we did not. He's actually just a real Armenian in the park and starts telling us the story of the statue. 我々が向こうでライブを始めた時に、ちょうどこの男性、アルメニア人の男性が我々のところに歩いてきましたが、その時にマイケル・ヨンさんが思ったのは、もしかしたら皆さんはこの我々が男性を、ある意味パフォーマンスのために雇ったというふうに勘違いするかもしれないと私は思ったけど、全くそんなことはありません。で、I'm sorry, I skipped the one that you said that they would mix other issue Right. with the They will Armenian conflate. issue. For instance, that's why they call it the Holocaust of Asia, because they're trying to get, for instance, Jewish people to fuse onto it, and they try to get Armenians to fuse onto it. この中国のやり口として、この慰安婦問題があったら、それと別の民族の何かしら問題をこれくっつけて、この民族も同じく日本人あるいはターゲットにしている人たちに敵対させるように、いろんな問題をくっつけて問題を大きくさせようとして、ミックスさせようとしています。だからこのホロコースト、アジアのホロコーストっていう風な用語もわざわざ彼らは使っているわけです。というのも、このホロコーストっていう言葉を使うことで、この慰安婦問題に関して次はユダヤ人も同じように日本を敵対させることができるようになるからです。And at the higher level, that's what CCP did with Korea. CCP got Korea to fuse onto it. So at the this is not a Korea level thing. This is CCP, and then they got Koreans to fuse onto it. They try to get Armenians, Jewish people, and others, all different groups around the world, they try to get to fuse onto it. They try to, whatever, they try to get anybody that has a grievance to commiserate, to say, hey, that's like us. これは韓国っていうレベルの問題ではなくて、本当は中国の情報戦のレベルなんですけど、まず最初に中国は韓国っていうものを持ち出して、日本に対して問題を起こさせると。でその次に、アルバニア人を持ってきて、で問題を大きくする。でその次に、例えば用語などを使って、ユダヤ人を持ってきて、でその次にどんどん次というふうにして、このSo you said they would put, what did you say, like they would They try to connect other races. Other races and other causes. Like the Armenian-Turkish cause is very emotional, very strong. And so this is a perfect place for it, because Glendale has many Armenians. And so they come in and they go, hey, this is like what happened with the Armenians. And the Armenians go, hey, why don't you just apologize? Because now it's a psychological trick to replace Japan with Turkey. And they're like, well, if Japan and Turkey would just stand up, right? この、慰安婦問題っていうこのでっち上げをするんですけど、その問題をあたかもアルマニア人たちが自分たちが抱えている問題と同じ問題を韓国人が抱えている、同じような被害に遭っているというふうに勘違いさせることで、こういった別の問題を持っている人たちも仲間に引き入れていくと、そういうやり方をしているということです。In fact, the mayor of Glendale, this may have been in 2012 or 13, he resisted, I've forgotten his name, he's an ex-Navy officer as I recall. He resisted putting in this statue. Mayor? He was the mayor. I've forgotten his name, I'm sorry. 2012年、2013年の当時のこちらの市長はもともと from ex-Marine? I think Navy. I think he was ex-Navy. もともとおそらくなんですけど、この方は確か元海軍出身の市長で、この地にこの像を建てることを市長が反対していました。
And he was very clear. The mayor was very clear. Again, I'm sorry I've forgotten his name, but I recall that he was very clear. Like, if we allow this statue in, the next thing you'll see is that Armenians want to put their own statue in. He was very clear. He specifically said Armenians. You can find this online. Wow, so he knew that. He knew it was coming because he knew he's a smart guy. And so he knew that was one of the target audiences, was to get Armenians fired up against Japanese and Americans, to get Americans to see it makes more frictions. You see the Armenian gentleman saying, why doesn't American federal government stand up against Turkey? So it's making all these frictions, many frictions, not just Japan, Korea, but also Turkey, United States, Armenia, United States. Even though we allowed them to come to the United States, it then brings the problem to us. この元々の主張がどうして反対しているかと言いますと、今起きたようなことをもう的確に、予想をしていたんだと。つまり、もし韓国人の人たちにこのグレンデールの地に銅像を建てることを許してしまったら、市長の言葉ですけど、この市長がには次はアルマニア人たちが自分たちの主張する銅像を建てたいと言い出すと。そしてこのアルマニアとこのトルコとの争い、そのアルマニア人たちが、日本に対して、敵対心を持ち、そしてまた、そのことからどうして、アメリカはトルコに対して、立ち上がらないのか、どうして自分たちの味方をしないのかっていうふうにどんどん対立を、大きくしていくんだと。でそれをアルマニア人たちが自分たちの銅像を建てたいと言い出してしまって問題が大きくなると、当時の市長がその自分の言葉でもう言っていたんだということです。Japan must keep in mind, if you open your borders the way Europe has done, the way the United States has done, that you bring everybody else's problem into your living room. Suddenly you'll have Kurdish and Turks fighting like they do in Germany. Turks and Kurds fighting in the streets. And I like Turks and I like Kurds. I like both of them, actually. I get along with both. Wait. But what is Kurds? Kurdish people. I love Kurdish people. I get along with them great. But when they come in, they start fighting Turkish. They do it in Germany. They do it here as well. So, I mean, just keep in mind, when you let a bunch of people in, they start fighting in your living room. 今おっしゃっていたのはクルド人ですね。助かります。ありがとうございます。もし日本が日本の国境をヨーロッパ人がやったようにオープン開けてしまったら、あなたたちのリビング、今お家の中に他国の問題を持ってくる、引き起こすということになるのと同じなんですよと。だから日本の国内に、クルド人とトルコの問題を持ってくるっていうことになるんですよというふうにおっしゃっています。Then you get dragged into the fight. そしてその戦いに日本が引きずり込まれてしまうことになります。And so likewise here, like I said, you see, we did not hire the Armenian man. 言ったように我々はさっきの男性を雇って桜では全くありません、あの人は。And notice that I asked him, were Koreans in the Imperial Japanese Army? さっき私が彼に聞きましたけれども、聞いたのは、日本陸軍の中に帝国陸軍の中に韓国人はいたのかと質問をしました。And notice that he had no idea that Koreans were actually Japanese soldiers and Japanese citizens during World War II. で皆さん彼の返事を聞いて気づいたと思いますが、彼は全く当時の日本の状況を知っていなくて、韓国の人たちが日本国民であったこと、日本陸軍の中に韓国人がいたということ、そのことを全く把握していませんでした。Because the Koreans and the Chinese always leave that little detail out. なぜなら彼が知らないのはなぜかというと、韓国や中国人というのはこういった小さな詳細情報というのを必ず、知らせずに、置いてあるからです。So back to the general form of the installation of a statue, I
flew to Korea 2 or 3 times. I flew 13 countries, so many different trips in different countries. 慰安婦像設置の元々の話に戻りますけれども、私は2回3回ほど韓国に行って滞在もしましたし、13カ国も回ってこの調査もしました。I met the man and wife who make these statues. They're Koreans. この銅像を作った夫妻に会いました。I've published about them before. If you web search my name in Japanese and Korean man and wife statues, then you'll find what I've written about them and photos of them. 皆さんが、検索してこの夫妻について検索すれば、この私が書いた記事について読むことができます。I met with them in Seoul near the Japanese embassy. 私はこの夫妻にソウルで会いました。日本大使館の近くで会いました。Near the statue where the Korean cult members are camped out since, I don't know, are they still camped out there? I mean, by the time I got there, they had been camped out maybe a year already, sleeping beside it 24/7, the statue. その場所というのは、慰安婦像の近くでもあったんですけど、もうこのカルトとも言えるようなこの人たちは、この慰安婦像の近くでキャンプ、野宿をずっとして、24時間、ずっとですね、そこを、監視していて、その当時で1年以上経って言いました。The man and wife team whom I met and interviewed sell these statues for about $30,000 each. この夫妻は、私が会ったこの夫妻というのはこの銅像を一体30,000 not 3,000 30,000 30,000 4 zeros 1 3 and 4 zeros 1 3 1 10 100 1000万10万 Wait. Enough to buy a nice little car. Yeah, 1 10 100 10万10 Wait, 5 zeros, isn't it? 4 30 It's in US dollars. US dollars. Okay, Yeah. hold on. 4 zeros and then 1 3 0 so 30 3 0 and then 0 0 0 $30,000 US. 30,000. Yeah. 30,000. Per statue. Wow. And so what they do is they 300万以上ですね。Oh, I'm sorry. Go ahead. So each one of these statues is like a Starbucks franchise in a sense. They'll set up a website and raise money. スターバックスのフランチャイズみたいな運営のされ方でこれが作られています。I should not compare it to Starbucks and shed light on Starbucks like that. Starbucks is not related. I mean, it's like a coffee franchise is what I mean. スターバックスは関係ないので、スターバックスを話題に上げる必要はなかったんですけど、コーヒーショップのフランチャイズのような運営の仕方をしています。So strike my mention of Starbucks coffee franchise. コーヒーチェーン店ですね。And they will set up a website, start raising money, ウェブサイトを作って、そして基金を募ります。get huge press, そして、プレスに発表します。アピールします。then they install the statue and get huge press. そして、実際に慰安婦像を設置して、そしてまたメディアに大きくこれを載せます。And then they start doing vandalism to the statue and, you know, damaging, like put a bag over its head, which isn't really damaging, or they do things to the statue to like... themselves? Well, it looks to me like it's staged because I've been watching it for years, as have others. Let's just put it in English terms. I know this may be offensive to Japanese, but it's bullshit. I mean, they just clearly staged these things. False flag. その次に偽の旗作戦と自分は考えているんですけど、その立った銅像に対して何かが起こる、例えば傷とかが入ったりだとか、あるいは何か嫌がらせがこの銅像に、銅像に起きますと。I mean, I can't prove them all, but we've been watching these for years, and it's just watch them yourself. Tell me in a year if you think they're false flags or not, because it walks like a duck, it quacks like a duck, it lives where ducks live. It's a duck. ぜひ皆さんも、この
この銅像を直接、観察してこれが本当にどうなのかっていうのを見てもらいたいんですけれども、私が見た感じですと、これはさっき You said bullshit、 これはなんかなんていうクソだっていう感じの言い方だと思うんですけど、要するにこれはステージ、自作自演の可能性がかなり高いですと。What do you mean by duck? It's like in American English, like I think money? no. When we say duck, when we say it walks like a duck, it quacks like a duck, quack quack. It smells like a duck. It is a duck. We're just saying that's just an American way of saying I don't have proof that it's a duck, but it walks like a duck. It quacks like a duck, and it swims like a duck. It looks like a duck. What is it? Maybe it's a pigeon. It's a duck. I mean, we see so many of these things, and keep in mind, information warfare is, I've been studying this for years around the world. So false flags to me are just completely normal. You see them all the time. For some people, they seem like they're exotic. Like, oh, that only happens not often. No, they happen every day. It's incredibly frequent. この情報戦の世界に、生きてきている私にとっては、こういったフォールス、偽の旗作戦というのは、そんなたまにしかないとか、そういうレアなものではなくて、もう毎日起きるような、もので、ありますと。なのでさっき自分が言った、この何て言うんですか、 Duck equals communist. I can see that English comment. I mean, it is what it is. It's a red duck. この鳥カモのように歩いて、そしてカモのように鳴いて、カモのように動くってことは、それカモじゃないかと、要するに偽物じゃないかというふうに判断せざるを得ないんじゃないかっていうふうに、アヒルか、それもアヒル、分析の仕方の話を、されています。Yeah, and so there's statues like this all over the place. And one of the problems that we have is that they get a lot of news stories for these. Look at you'll see hundreds of stories about these statues, if not thousands. But then not far from here is the 442nd Regimental Combat. I'm just looking at somebody over here. Is the 442nd Regimental Combat Team Memorial, and practically nobody even knows it's there. 皆さんこのちょっと調べてみたら分かると思うんですけど、こういった慰安婦像に関してはもうネットなどでも、メディアではもう相当の数のニュースがもうニュースで溢れていますと。もうすごい量ですと。でもこの近くちょっと行ったらある442部隊、これは日系2世で構成された部隊で、アメリカ史上相当強い部隊として称えられているんですけど、そういったものに関してのニュースってほとんどなくて、皆さんそのことについて知りません。Yeah, so 442nd, for Japanese who don't know, 442nd Regimental Combat Team is the most decorated, celebrated regiment in the entire U.S. military for the entire history of America. 日本人の皆さんでこのことを知らない方、この442部隊というのは、アメリカのこの陸軍の中でというか、もう歴史上の中でももう一番尊敬されているすごい部隊でありました。Yeah, and so and many of the people that were in 442nd were actually in concentration detention camps before and still volunteered to fight for the United States. この442部隊に、入っていた、兵士たちというのは、収容所の中にいた日系人だったんですけど、でもそういう目にあっても自分から、ボランティア自発的に手を挙げて、従軍した方々でした。What we need is another full feature movie, like not the black and white one from 1952 or something. That was a great movie. What year was that? But there was, Go for Broke. It's a great movie. But what we could use is a very modern one, and with really great sound and effects and even better research, and then showing how they live their lives. Japanese are the most
successful immigrants in America, despite having been put in detention camps, lost everything that they have, were the most celebrated and effective and bloodied regiment in all of American history. And what do we know about this idiotic statue? 442部隊に関してはもう白黒の昔の映画、その映画自体もとても素晴らしいもので、タイトルが Go for Broke という映画なんですけど、その映画を現代にまた作って今の技術でとても綺麗な映像とか迫力のある音とかでもう一度これを映画化するべきだと思いますので、この日本人というのは、もう一番アメリカにおいて、成功した移民たちであると、移民として成功した人たちであると。で彼らは当時強制収容されることにもなって何もかも失ったにもかかわらずあのように勇敢に戦って、もう本当に相当な悲惨な戦争を体験することになったんですけど、もう本当にすごい人たちで相当尊敬されていてなんですけど、そういった歴史があるにもかかわらずこの目の前にあるアホらしい慰安婦像のことについてたくさんのニュースがあるということ、これが現実なんですと。Let's go back over to the statue. I want to show you something. Hold on. Can we do that? Yes. Can we go? Do you have a power bank? Oh, power bank? How much power does it have? About less than 20. That's enough. If we Okay, can okay. last 10 minutes. Okay. I want to show you something. Hold on just 1 minute. We're going to walk to the statue, and I want to show you something. Just hold on. Walk with us. 皆さんではじゃあもうさっきの慰安婦像のところにすぐ1分で歩いていけるので、そこに戻ってちょっと見せたいものがありますので皆さん一緒についてきてくださいと。ちょっと行きましょう。すいません、ちょっと私の日本語訳がなかなかついていけなくてあれなんですけど、大体でお分かりいただけるかもしれませんが、もし足りないところがあったら、ぜひですねちょっと、このタイプでお力を貸していただけましたら幸いです。ということでちょっと慰安婦像のところにさっきのところに今歩いて行っております。で今いるところがもう一度言いますが、カリフォルニア州の LA の近くのグレンデール市というところです。で今これは公園で、この目の前のこの建物はグレンデールパブリックライブラリーという図書館になっております。でここに銅像があります。ではじゃあまたマイケル・ヨンさんにお話をお伺いします。All right, look. Let's look at the names here. Maybe I should do like this. Well, I got this light on too. Okay, thank you. All right, look. See, look. この下を見てください。 Some of the names that are on here. 名前があります。There's only 3 countries here that hate Japan, and that's Korea, China, and Japan. That's the only 3 countries that hate Japan. この中で3つの国だけが日本を嫌っている国です。韓国、中国、そして日本です。As you know, Taiwan loves Japan. 皆さん分かる通り、台湾は日本のことをもう大好きです。Thailand, where I have an office, loves Japan. タイは私のオフィスがあるところですが、タイも日本のことが大好きです。Filipinos the same. フィリピンもそうです。I don't know about East Timor. I've never been there. 東ティモールのことはちょっと知りません。行ったことないです。Loves Japan. In Indonesia, the Japanese soldiers are buried basically at their equivalent of Yasukuni. インドネシアも日本のことが大好きですが、インドネシアではインドネシアの靖国に日本人兵士たちが眠っております。I've been there. I've been to their graveyard. Japanese are buried at their Arlington, at the front. インドネシアに私は行ったことありますけど、なんとインドネシアでは靖国、しかも一番前の方に日本人兵士たちが埋められていて、そこで兵士たちが眠っております。And as you know, Malaysia has good relations with Japan as well. 皆さん分かる通り、マレーシアも日本と関係が良好です。It's just, a bag of bullshit. But this is worth $30,000. Check this out.
この銅像っていうのが$30,000、300万するポンコツだと。So your battery's running dead, so we could talk for hours on this subject, but I think I'm still good. if Let me. there's any other questions, we can try to hit. Oh, and could you tell me about the Oh, yeah. Well, as you can see, the 奥の方にですね。Okay. so here's the security camera up here watching their incredible statue. この奥の後ろの方の建物にですね、監視カメラがこうやって設置されています。This is the Glendale Library right here. で、この横がグレンデールの図書館です。で、何か質問があったらさっと答えます。Okay, so should I ask for them like 1, 2 questions? Oh yeah. Is that We okay? can, yeah. 皆さんここでですね、マイケル・ヨンさんに質問がありましたら、1つか2つぐらいだったら答えられることができますが、なんか英語でもし聞きたいことがあったらおっしゃっていただければと思いますが、さっとどなたかいらっしゃいますでしょうか。 Okay, I think a woman who married an American husband, she asked you a question. How can I explain this to my American husband? Is he liberal or does he have a brain? このユミさんの質問を受けますが、ユミさんにマイケルさんからその前に質問です。彼はリベラルですか、それとも考える頭を持っておりますか。 So it depends on Okay, so I think I asked her, so she's gonna answer. Hold on a minute. Well, one thing now, for instance, when I talk with military officers who've been to war, business people who really run businesses, like businesses that have to move things, big money, engineers that have to build things, launch rockets, that sort of thing, they're easy to explain it to. The math doesn't add up. Yeah, okay. She said liberal. But Liberal. Let me translate first. Divorce him. No. ですね、この、ビジネスマンとかそういったその数学的な科学的なこの事実を扱う人でしたら、まあ軍人であるとかそういった人たちは理解させるのが簡単ですよと言っておりますが、 Okay, so she said he's liberal. Okay, what should she? Well, that could be a little bit more difficult. 難しいかもしれません。 For instance, just change the subject. この会話が始まったら、まあ話題を変えた方がいいかもしれません。But one thing, because what we're talking about here is something called cognitive dissonance. この議論をする中で、この話題にとなるトピックとなるのがコグニティブディスネンス、これは認知不協和です。And one way to solve cognitive dissonance is to ask them to solve it for you. For instance, what would it take to persuade you that this is not what it really is, what it looks like? この認知不協和というものを解決する方法の一つとして、逆にその相手にこの問題がそうでない場合というのは何なのかというのを逆に質問してみてください。So instead of telling them it's not what they see, 代わりにこの彼らにそうじゃないんだそうじゃないんだって説明をする代わりに ask them what would it take to make you see things differently. 彼らに説得をするのではなく逆に質問をしてください。どういう質問かというと、考えを変える、にはどうすればいいのかというのを逆質問してみてください。That's the short answer. It can take a little bit more massaging, but there's the start. To ask them to talk themselves out of it. まあこれが簡単な短い答えとなりますが、まあ、これがその、解決法の、スタート解決の皮切りと、なります。And that's one of the ways you try to get people out of cults as well. この方法というのは実はカルトに染まった人たちをそれから抜け出すための方法でもあります。Right. And is there any other question? Yeah, there are many, but yeah. Would you like to answer? Pick one, anyone.
Okay. There are many Japanese women. Okay, what made you interested in this issue? Well, people have known that I've been following information war and security issues for many, many years. And so a couple of people actually flew to Thailand in 2014 to present this issue to me. この問題に自分が、関係する調査をするきっかけとなったことはと言いますと、実は私はずっと情報戦について研究をしてきたんですけれども、実は前に、数名の人たちが自分にこの問題を、協力してくれということでタイにわざわざ人が訪ねてきてました。And I looked at the evidence. It took a while because I didn't know what the truth was, or if I could find it. かなりこれは時間がかかりました。で、これを考えること、資料を漁ることですね。で、本当にこのことに関して事実を、自分が調べられるのかどうかっていうこと自体も含めて、かなり、難しいこともありました。But it turned out it was just a function of study and work and travel. で分かったことは、これは研究すれば分かるということ、そして、たくさんの旅もしなければならない、調査旅行もしなければならないものです。And I was able to find the business behind all this. そして私はこの$30,000. 慰安婦像300万以上するこの像の後ろにある巨大なビジネスについて発見しました。And that's one level. There's many levels of this. There's the information war level, CCP level. There's many, many levels, but that's the highest level. このたくさんのレベルがありますが、一番上のレベルというのは、中国共産党による情報戦のレベルになっています。And the lowest level are just credulous people. Credulous means believing basically anything. で、ローレベルの話になると、何でも聞いたらそれを信じてしまうような人たちの、レベルの問題です。And there's many levels in between. There's the high level of very sophisticated information warriors, and the low level of the people that just believe anything, and many layers in between, like making money or getting elected to office or whatever. 一番上がこの、とても複雑なこの情報戦のレベルで、この下は何でも信じてしまうような人たちのレベルで、その間にいろんなレイヤーがあって、例えば議席を得たいという議員とかお金を儲けたいというビジネスとか、そういうこの問題がその間にたくさん重なっています。But this is actually, this is an information war operation right here. Look at the statue. That's it. That's an attack. That's an attack right there. That statue is an attack on the United States and Korea and Japan. I warned Koreans about this. The Koreans think that this represents Korea. It doesn't, because Cheongdae Hop, the same organization that attacks Japan, then turned around and started attacking Korea for Vietnamese crimes. I warned Koreans this. Koreans think this is all representing Korea, but it's not. Cheongdae Hop, the same organization that helps install these, they then started attacking Korea. Okay. この問題というのは、この像というのは、これは攻撃そのものでありまして、どの国に対する攻撃かっていうと、アメリカに対して、もう日本に対しても、そして韓国自身に対しての攻撃でも、あると。これは韓国の思いを、表現しているというものでは実際はなくて、このチョンレハってこれ日本語でですね、ちょっと分かる方ポンと教えてくれたらいいんですけど、これをやっている団体、低退去、これが、韓国を守るためにやっているっていう本ではなくて、同じ団体が韓国自体も攻撃をし始めていて、で、So Cheongdae Hop tries to make Vietnam now want reparations from Korea. A lot of Japanese don't even know that. So Cheongdae Hop, the same organization that helps put these in, right? That makes Korea want reparations from Japan, now is trying to make Vietnam get reparations from Korea. Oh, so they help Vietnamese to attack Korea.
They're trying to split everybody. Oh, I see. So that's what I keep saying. Cheong Dae Hop does not represent Korea. They are attacking Korea. And Koreans are like, no, but Cheong Dae Hop is Korean, so they must be in our favor. No, they're not. They are aliens wearing Korean uniforms. I mean, they are attacking Korea. この帝大教というのは決して韓国のために戦っているとか韓国を代表しているものではなくて、今度はこの同じ帝大教が韓国を攻撃していて、その内容っていうのが、ベトナムがまたベトナムが韓国に対して、この賠償金ですかねを取ろうとしている。でこういうこともやっているわけです。So yeah, this is a grand information operation that happens at CCP level, not at Korea level. The people that see this at Korea level their heads are too low. It's higher than that. Korea is a player in it. Korea is not the master. They are a player. この問題に関してもう一回言いますと、一番上っていうのは中国共産党の、情報戦で、これを韓国の問題って考えてしまってはいけません。韓国は単なる、登場人物に過ぎません。Korea thinks that many Koreans think that they're attacking Japan, but they're not. They're being used to attack Japan, which damages Korea. Okay. Because remember, I want to say it again, they're also trying to get, and it's working, trying to get Vietnamese to then demand reparations from Korea. So Korea demand reparations from Japan, and they're trying to make Vietnam get reparations from Korea. これ韓国の人たちはこの慰安婦像を持って韓国が日本を攻撃しているというふうに考えたがっているんですけども、実際そうではなくて、韓国は利用されてしまっているだけだと。そしてこの慰安婦問題によって韓国が日本に対して攻撃、賠償金を請求するということで、分断工作が図られていて、でまた同じような構図でベトナムが韓国に対して、この賠償金を求めるという形で韓国を攻撃している。要するに全てを、分断したいというのがそのやり方です。And so that's it. I mean, that's not it. I could talk about this for weeks. これが全てもう以上っていうふうに言えないぐらいたくさんの内容、話題、問題があります。So just keep in mind, this is not just coming from Korea. なのでこの皆さん頭に入れてほしいのは、これは単にポンと韓国からやってきたものではありません。They're using the most credulous or the most naive Koreans to attack Japan. 彼らは、ナイーブな韓国人を日本を攻撃するために使っています。Now they got Armenians involved, of course. そしてアルマニア人をこれに問題に巻き込むことに成功しています。Trying to get Vietnamese involved. そしてまたベトナム人も巻き込もうとしています。Germans, Americans, everybody that they can get involved. ドイツ人、アメリカ人、彼らが問題を巻き込もうとして、利用したい人は誰でも巻き込もうとしています。And any other questions? And we should probably call it a night. 他に質問あるかもしれませんが、もうこれで以上にしなければいけないでしょうということで、OK. Yes. So right now 5,000 people and there you have so many questions, but let's answer some questions as long as the battery's still rolling. Okay. How much battery do we have? Hold on. Fast. I see some in English, but I can't read them. They're going too fast. Okay, here's some in English. The entire statement. Is he saying the entire statement never happened? No women were taken for sex slavery. Oh Gosh. Hold on. I'm not saying no people were ever taken for sex slaves. That happens every day. That happens right here in California every day. That's just normal day-to-day stuff. You can see on a restroom recently in El Paso, Texas, there was a sign which I put on Twitter, giving a telephone number for people to call to report sex slavery. Sex slavery is absolutely as normal as car theft. So does it ever happen? Does people steal cars? Do people commit murder?
Absolutely, it happens. Yes. Okay, I will. この質問の中でですね、このヨンさんは、この慰安婦の問題が全くなかったのかと言っているんですか、という質問があったんですけど、マイケル・ヨンさんが言うにはこのセックススレイブ性奴隷の問題などは今日でも毎日起きているような車泥棒と同じように毎日起きているような問題であります。で、実際テキサスのエルパソにいた時もこの性奴隷の問題に関して人身売買の問題に関して張り紙もあったぐらいです。Okay, please. Any more? So he's saying like, do you like you're saying no sex slave or anything like that? No to 200,000 sex slaves? That's absolute complete bullshit. 20 I mean, there's not even any wiggle room that there was 200,000 sex slaves. It's as fake as like was Godzilla real? You know what I'm saying? It's that bullshit. この Although Godzilla is fun to watch. 20万人の女性の強制連行のこの問題に関して言えばもう全くの嘘で、ゴジラが存在したか存在してないかみたいなそれぐらいのありえない話です。まあゴジラの映画は面白いですが。Okay. Is there any other? How can we make the Koreans and Chinese who are invading out of Japan? Invading to get them out of Japan? Yeah. To invading? First of all, stop making it easy to immigrate. You know, 移民することを難しくしなさい。Make it a one-for-one swap. Everybody who can get Chinese or, you know, if Japanese can't go over and do it the other way, then you shouldn't let this is a problem that the United States have. We let everybody come here, but we can't go to their countries. Like, for instance, I love Thailand as an example, but an American can't go to Thailand and just become a Thai citizen. An American can't go to Thailand and buy Thai property. But a Thai can come here and buy half the city. Right? この質問私が聞いた質問は、まあ、視聴者の方の質問だったんですけど、日本を侵略している中国人や韓国人をどのようにして日本から、出すことができるでしょうかっていう質問を聞いたところ、相互主義が大事だと。日本国内でできないことを中国や韓国で日本人ができないことを中国人や韓国人が日本でできるということはおかしいと。で、アメリカでも、まあ、要するに相互主義同じことがそれぞれのお互いの国でできるフェアな状況にしなければならないと。Demand reciprocation. What is reciprocation? Reciprocation, equal rights. Okay. In other words, nobody should be able to come to the United States and buy property unless we can buy property in their country. 相互主義が大事ですと。なので、もし、アメリカ人がその国に行って、この建物なんかを買うことができないんであれば、その国の人はアメリカでその建物とかそういったものを買えないようにするべきであると。But first of all, just don't be afraid to be called nationalist, because that's the first thing you do is destroy your defenses. まず最初に皆さん、ナショナリスト、まあ国家主義者と呼ばれるのに対して恐れてはいけません。Japan is an incredible country. I can't wait to go back, and you need to defend it. 日本は素晴らしい国で、私は日本に行くことがとても楽しみで行きたいと思っております。And don't apologize for being strong. そして強くあることに対して謝ってはいけません。Anything else? We can go endless, you know. The battery's running dead. Yeah. Yes. Okay. So let me go back to. ということでですね、皆さん、この、素晴らしいこの回答などをしていただいて、on behalf of everyone, I really thank you once again. Anytime. I love coming on. ということで貴重なお Hope 話 to を see させてい some ただき people ま in した。 Japan. 日本に行った時にぜひ皆さん会いましょうということで、皆さんいかがでしたでしょうか。今日はこのグレンデールの慰安婦像のことについてこの現場からですね、いろいろとお話を聞かせていただきました。
Thank you very much. You're welcome. It takes a Yeah. lot of research to learn these things, but it can be done. このことについてですね、たくさんのリサーチが好きで必要ですけれども、やれないことはありませんということで締めくくられました。皆さんありがとうございました。それでは、また次の配信でお会いしましょう。